Pamiarsa, ri tengahing pandemi COVID-19, sios kapatutang nglaksanayang 3M, krama taler kapatutang sida nyaga imunitas angga mangda sida nempasin keni panglalah COVID-19. Sila tunggihnyané malarapan nglaksanayang yoga, inggih punika yoga tertawa. Kahanan pandemi sakadi mangkin, krama kaptiang sida nyaga imunitas angga mangda sida nempasin saking panglalah COVID-19. Silih tunggilnyané malarapan nglaksanayang yoga tertawa. Manut praktisi yoga tertawa Agung Sukarna, sajeroning utsaha ngraksa daya tahan tubuh ring masan pandemi, sida kakeniang antuk ajengan sané kaimbangin antuk olahraga sakadi nglaksanayang yoga. Pamargin yoga puniki prasida kalaksanayang antuk nénten nyarengang akéh pamilet wiadin makelompok, nanging prasida kalaksanayang praragan ring jero soang-soang. Karena sekarang situasi pandemi ini, memang kalau terapi yoga tertawa itu kita perlu berkumpul banyak orang untuk mendapatkan, apa namanya, energi yang lebih maksimum. Karena sekarang situasi begini kita lakukan di rumah. Kita bisa lakukan tertawa kedék bungker, yaitu tertawa tanpa suara seperti atau tertawa tutup mulut. Itu tidak akan mengganggu tetangga. Lakukan itu selama 45 detik. Itu anjurannya, biar tertawa itu lebih menyehatkan, lakukanlah dengan 45 detik lamanya. Ya, kita harus juga, di samping kita tertawa, kita harus juga positive thinking. Ya. Karena sekarang juga kita lebih banyak harus introspeksi diri, kesempatan kita mulet sarira dalam, karena situasi pandemi ini, kita kembali dengan diri kita masing-masing, kesempatan untuk introspeksi diri, mulet sarira. Pamargin yoga sané rajeg kalaksanayang sida ngwantu nyaga imun. Lianan punika, ngajantenang mawasana becik ring pikayunan. Ring tengahing pandemi sakadi mangkin, taler kadadosang galah antuk mulat sarira mangda sayan maparilaksana becik ring galah pungkuran. Salami puniki, komunitas yoga tertawa akéh kasarengin olih krama. Nanging ring masan pandemi mangkin, santukan anut ring pawarah protokol kesehatan, yoga puniki nénten sida kalaksanayang antuk makelompok, nanging prasida kalaksanayang wantah ring jero utawi paumahan soang-soang. Artaya Bali TV.